Ya Allah, apabila di dalam tubuh hamba ada penyakit psikis dan medis, penyakit batuk atau penyakit yang tidak saya ketahui, keluarkanlah ya Allah, keluarkanlah ya Allah, keluarkanlah ya Allah, sembuhkanlah ya Allah. Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Tundukkan kepala, buka mulut selebar-lebarnya dengan niat ingin membuang semua penyakit yang ada di dalam hidup panjenengan. Pengen muntah, langsung dimuntahkan, karena itu adalah penyakit. Apapun itu bentuknya harus keluar. Sini Allah, cepat. Yang di dada, yang di perut, keluar semuanya. Harus keluar. Saya hitung 5 kali, kalau tidak keluar saya bakar sampai hangus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, tambah lagi 7, 8, 9, 2,5, 10. Oh, tak bakar, ketemu tuh ya. Oke, kamu di situ posisinya di dada, di perut, di punggung, di leher, di kepala, semuanya harus keluar atas izin Allah. Cepat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minati tsumma lam yatubu falahum 'adzabu jahannam wa lahum 'adzabul hariq. Nek kamu tuh kafe. Innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minati tsumma lam yatubu falahum 'adzabu jahannam wa lahum 'adzabul hariq. Qala fakhruj minha fa innaka rajim wa inna 'alaika la'nata ila yaumiddin. Cepat keluar semuanya. Kalau tidak kamu akan saya bakar terus menerus. Virus, bakteri, kuman yang menyebabkan saudari saya ini adalah sakit batuk bendino. Betul. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.